Hello, so for this one, we are going to do letter A through Z. We're going to do sound, the letter pronunciation, and then one word associated with each letter. So for example, A is abeja. A, you say a, abeja, abeja. B. Now for letter B, you say be, be. And for word, you would say barco, barco. That's a boat. Barco. B, b. So letter B, be. Moving on to letter C, you say se, se. The word cama, cama. So k, cama. Next one, CH. So you say se, h. The sound is ch, ch. The word chaqueta, chaqueta, jacket. Letter D, you say de, d, d. The word dados, dados. Dados are dice, dados. E, you say e, e. Elefante, elefante. Elephant, elefante. Letter F, F, F. Fruta, fruta, fruit. Letter G, he, he. Gafas, gafas. Sunglasses. Letter H, H, H. Hoja, hoja, leaf. Letter I, E, E. Insecto, insecto, insect. Letter J, jabón, jabón. So you say jota. Letter J is jota. Letter K, ka, ka. Koala, koala, a koala. Letter L, L, L. Leer, leer, to read. Letter M, M, M. Manzana, manzana. Letter N, N, N. Nido, nido, a nest. Letter Ñ, araña, araña, spider. Letter O, oro, o, oro. Letter P, pe, pe. The word pez, pez. Letter Q, queso, queso. Q, Q, queso. Letter R, R, R. Reina, reina, queen. Letter S, silla, silla. S, S. Letter T, te, te. Tambor, drums. Letter U, U, U. Uvas, uvas, grapes. Letter V, ve, ve. Vaca, vaca. Letter W, Washington, Washington. W. Letter X,
X, X. Xilófono, xilófono, xylophone. Letter Y, Y, Y. Yogur, yogurt. Letter Z, zeta, zeta. Zapato, zapato, shoe.